Benvenissas a totes e benvinguts din Viure al País, lo magazine occità che se quilla questa setmana ici, din las Cevenes, anant trastejar din lo país, depuis las Basses fins a las Nautos Cevenes, depuis a l'est fins al punt de Montvert. Començant la nostra emissió pel rescontre amb una escribana, Marinette Mazoyer, ven del país de l'est e ven tot just de faire la revirada de la traversada de las Cevenes a Munase de Robert Louis Stevenson. L'escrivain Marinette Mazoyer tasquet en legenaut, mas és a ales que passait la première partie de sa vida. Bisquet din l'Ubar de Rochobel, bourg popular poblat essencialment pels minaires que treballaven a l'humor del Crassier. Era un quartier força viu. Hi havia els minaires que passaven a peu o a bicicleta, que s'interpellaven d'una carriera a l'altra. Hi havia les lavandières que anaven al lavador aquí. Hi havia els escolans, l'escola era just en face de Mondostau. Donc tout à coup, faisait une vida formidable. Il y avait també els pitjors mestiers, il y avait le peyaro que passava, il y avait la moulaire, tout le pitjor mestier que passava. Mon père era pas minaire. Mon papa era mestre minaire et mon père era au camí de fer.